Peter laikhak nihna bung 2. Sinsak mi takloute. Himahleh mite laka zawlnei takloute leng hong pawt ua, huchi mah bangin na lak uah heutu taklou a hong om ding uhi. Amaute leipa Toupa hilhial tawpsanin mi hihse thei ginna tuam a gukin a hon lutpih ding ua, amau tungah thakhatin manthatna a tungsak ding uhi. Mi tampiin a zuautatna lam thil uh a hon ching ding ua, amaute ziakin lampi dik gensiat ahi ding hi. Sum deihna ziakin zuauthuin sum sinna dingin nou a hon zang ding uh. Himahleh nidang laia omsa a mohtanna ding uh a khawl kei a, a manthatna uh leng a ihmu kei hi. Angelten thil a hihkhelh un Pathianin a hawi kei a, gawtmun ah a pai a, vaihawm dingin phaizang khukthuk mial ah a khum hi. Amah limsakloute omna khovel ah tuichim tungsakin nidang lai khovel a hawi kei a. Himahleh Noa diktatna thugenpa midang sagih toh a hon damta hi. Sodom leh Gomorrah khuate amah limsaklou hong om dingte etsakna dingin a zang a, vut suaksakin hihmangthangin siamlouh a tangsak ta hi. Huan mi diktat Lot, migiloute omdan huktak ziaka lungkham mahmah pa a hon damta hi. Huai mi diktatpa a lak ua omin, a mitin a mu a, a bilin a za a, dan lou banga a thilhihte un a lungsim diktat nitenga a hihna mahmah hi. Toupan amah limsak mite khemna apan hotkhiak dan leh diktatloute vaihawm ni adinga gawt kawma hawidan a thei hi. Utna thanghuai lama sa banga om leh vaihawmsakna musit mite ngial huh vaihawm ni adinga gawt kawma hawidan a thei sem hi. Haihan leh chihhak ahi ua, a mi thupite a gensiat un leng a ling kei uhi. Angel hatna leh thilhihtheihna neiten amaute a demin Toupa maah a gense ngei kei uhi. Himahleh hiaiten bel ganhing ngaihtuahna neilou mat a hihman dingte bangin thil a theihlouhte uh a gensia uhi. Amau diktatlouhna gah louin a segawp ding ua, suntang laia zu leh sa khama buai nuamsa mi ahi uh. Na kiang ua ankuang a lui un. Amau kikhemna ankuang lui ahih ziak un thanghuaina gensiatna ahi uhi. Mi a mit angkawmna a dim khelhna tawpsan theiloute a nei ua, mi kiploute khempuk ua, enhat lungsim a pu ua, hamse thuak tate ahi uhi. Beor tapa Balaam thilhihkhelhna loh deihpa lam a tot ziak un lamdik paisanin a vakmang uhi. Himahleh amah a tatlekna ziakin taihilhin a omta a, sabiltung pau theilou mihing pauin a hong pau a, zawlnei haina kam ahi. Haina, zawlnei haina a kham hi. Hiaite tuikhuk, tui omlou leh tuimei huihpi mut leng ahi ua, amaute adingin nuailam mial sah meuh sit ahita hi. Thuginalou chiak zena genin, gitlouhna laka kipana taikhete taksa utna ah huknain a khempuk nak uhi. Amau siatna sikha hi kawmpiin mite sikha suahtakna thu a chiam nak uhi. Miten zohsa a chihte mahin amau sikhain a bawl nak hi. Toupa leh Hondampa Jesu Khrist a theih ziak ua khovel thanghuainate a taikhiaksan nung ua, huai mah a a puk nawn ua, zon a om nawn ua leh zaw a masa sangin a omdan nanung uh a hong a hoih zaw kei hi. Diktatna lampi pen theih nunga thupiak siangthou a kiang ua kepsak nungatsan sangin diktatna lampi theilou hile uh amau adingin a hoih zaw ding hi. Ui amah luak a kik nawn a, vokpi kisil siangsa leng buannawi a kisil dingin a kik nawn chih paunak diktak amaute tungah a tung ta hi.